tišina, to je ružna reč, to ne smiješ da govoriš. To ne smiješ da govoriš, to je ružna reč. Throw this, please. Ne smiješ to da radiš, to je ružna reč. Molim? Koliko je 1 i 1? Koliko je 1 i 1? To je ruski jezik. Ej, to je ružan jezik, to ne smiješ da pričaš tako. Ona! Čika će da dođe pa će da te prebije ovdje, samo da znaš. Pa ćemo onda da vidimo.